Gud moning long ol bigbigman blong yumi long gavman. Gud moning ol gud sitisens blong yumi long Vanuatu. Olsem we yumi harem, hemia hemi wan update we i kamaot long ofis blong Director General. And mi wantem talem tangkiu long opportunity ya we mi save givim ol tingting mo plans we Ministry blong Health i gat naoia. Mi bilif yu we yu joenem ol toktok blong Honorable Minister blong Health yestede. Hemi samaraesem, taem bambae yumi samaraesem ol preparedness mo wanem we bambae yumi mas mekem long difficult taem we yumi stap long hem. Mi wantem givim sam update o folem nomo sam summary blong wanem we i kamaot yestede, in case yu we yu no kasem. Ol updates bambae hemi kamap long tede, bambae hemi kamap later on tumoro. As of yesterday, yumi gat 58 new cases, olsem we yumi harem, 55 long cases ya oli kamaot long yumi long Seva, mo tri long Santo. Unfortunately, yumi gat wan severe case finis, olsem we yu harem yestede, hemi stap nao long critically long Vila Central Hospital. Hemi wan male, hemi fully vaccinated. Hemi gat sam underlying cause blong hem we mekem se bambae hemi mas stap long hospital. But yumi bilif olsem bambae ol doctors oli wok long hem blong traem blong sotemaot kondisen we hemi stap. Nara samting we yu faenemaot yestede long traem blong muv fas blong kamap wetem ol plans blong yumi traem kontenem ol spillover we i stap. Yumi sanem finis olgeta PCR rapid test agents blong yumi, ol swabs, ol personal protective equipments i go long ol provinces, evri provinces blong yumi. And olsem we yumi stap, whole Vanuatu yumi stat long alert level 3 we tede hemi finis. Mi wantem mekem i klia long pablik long this morning se Ministry blong Health i stap rivium naoia ol situation analysis blong yumi long kantri, especially ol epidemiological datas blong yumi, blong luk hao bambae yumi save putum sam new measures mo orders blong helpem yumi taem ol Ministry blong Health oli stap executem ol plans we i stap. Mi hapi blong talem olsem se, olsem we yumi harem yestede, i gat big wok i go finis. Yumi preparem finis ol facilities, yumi stap preparem Coromant, wan long olgeta i finis, namba 2 building we i stap, oli finisim yestede. And tede bae oli stat wok long ex-FOL. Afta oli go long NCD hub. Afta bambae yumi muv i go long saed blong inkrisim ol testings. Ministry blong Health, yumi bin toktok finis, olsem we yumi harem, yumi stap utilize-em olgeta clinics blong yumi long Port Vila, ol municipal clinics, mo ol clinics blong yumi raon Efate blong mekem testing. And hemia bambae i aplae tu long yumi long Santo, taem we ol reagents oli kasem Santo. Public Service i stap wok nao wetem Ministry of Health formalize-em olgeta contracts blong olgeta third year nurses. And mi hapi se olgeta ol ni-Vanuatu we oli stap long Fiji, ol health workers, mo olgeta we oli stap long Australia and other Pacific countries, oli stap return wetem assistance blong yumi long ol partners blong yumi, oli stap karem olgeta i kambak long kantri blong asistem yumi long this time. And mi wantem talem tangkiu tu long ol partners we oli stap finis long kantri. Ol fundings, assistance blong funding i kam tru long olgeta mo humanitarian supports. So wantem talem tangkiu long olgeta. Ating purpose blong this morning, mi wantem outline-em wanem nao hemi lukluk, big lukluk blong Ministry blong Health long saed long operation blong yumi. First of all, bambae mi mas talem olsem i klia long yumi evriwan. Afta we mi bin consult wetem ol technical people we oli stap, the first 2 months hemi very critical blong yumi, blong kantri ya. Sapos we bambae yumi contain-em situation we i stap. Therefore mi stap informem finis, mi informem yumi tede that long this month wetem next month, hemi wan special month we bambae Ministry blong Health wetem ol partners blong hem mo yumi evriwan, bambae yumi tekem ol special focus blong yumi lukluk long ol plans blong yumi stap, bae yumi mas implementem ol plans ya quickly, faster, Yumi mas gat wan robust plan we mifala i stap wok long hem distaem, so that bae yumi save kontenem situesen we i stap. I kam, mi wantem mekem i klia tede long moning olsem se i gat tri mein fokas we bambae yumi fokas long hem. Namba wan, hemi blong kontenem spred blong COVID, vaeras blong COVID long ol aelans we i stap long peninsula ya, olsem we yumi save i gat blong vaeras i stap finis long Efate mo long Santo. And eria ya bambae yumi traem, mein aim mo objectives blong yumi, blong yumi traem as much as possible wetem resource we yumi gat, blong yumi fully utilize wanem we yumi gat long tufala aelans ya blong mekem se i no gat spillover i go long ol areas, ol aelans blong yumi bakegen. Nara samting we bambae fokas blong yumi bambae i stap strong long hem, hemi blong isolations, blong redi blong ol isolations. And olsem mi talem finis, already Ministry blong Health wetem ol partners, wetem ol gavman partners blong yumi, yumi bin wok finis blong preparem Korman Stadium, tufala facilities blong hem. And wetem hemia blong XFL blong akomodetem ol influx blong vaeras, ol patients we possibly sapos we bambae i gat wan influx i kamaot long next few weeks, yumi mas prepare long hem. Ating ol lesson learned we yumi faenaot, yumi len long hem, hemi long ol neighboring countries blong yumi. Yumi luk ol challenges blong ol. God i gud, yumi gat blong yumi distaem, but we are learning a lot from them to prepare ourselves wetem ol plans blong yumi. And las samting we bambae yumi fokas long hem, ol resources blong yumi blong rollout blong vaccines throughout Vanuatu. Olsem we yumi harem smol, hemi minista i talem finis, yumi stap inkrisim ol manpowers blong yumi, and yumi openemap i go long olgeta clinics blong yumi, and bambae yumi openemap i go long private practitioners blong yumi, blong mekem se namba blong vaccines we i stap naoia bambae yumi mas inkrisim blong mekem se yumi save preventem ol severe forms blong COVID-19 long ol patients blong yumi o preventem eniwan blong death. Hemia olsem ol bigfala plan we i stap naoia. Already mifala long Ministry blong Health, today bae Honorable Minister bambae i stap issuem sam orders, together wetem review blong lockdown mo curfew we i stap, blong mekem se yumi strengthenem mo yumi kamap wetem wan robust system blong yumi we blong wok folem ol plans we mi bin mensenem finis. Mi mas talem olsem se yumi long Vanuatu yumi advantage lelebet. Mi save that community outbreak we i stap, yumi gat all the reasons blong yumi wari long hem, yumi fraet long hem. But mi wantem talem olsem Vanuatu, o as a whole, population blong yumi hemi smol. So the chances blong hemi pas bambae i no, the rate ya bambae i no semak wetem ol countries long world o Pacific we oli gat a lot of populations. Hemia wan advantage blong yumi. But hemia i no stopem yumi blong yumi mas gat putum ol systems in place quickly. And wetem hemia mi stap wantem talem olsem se bambae yumi kamap ol plans ya bambae i involvem olgeta government sectors, other government sectors, olsem DLA, ol chiefs blong yumi. Sapos yumi stap gat wan lockdown o curfew bakegen bambae long islands, bambae yumi mas involvem olgeta chiefs blong yumi, yumi mas activatem ol systems blong yumi we decentralized systems blong yumi through DLA blong go daon kasem ol villages blong yumi. Ministry blong Health hemi aware se long experience long last lockdown mo curfew we i stap, i gat fulap ol pipol long ol islands blong yumi, oli no obsevem disfala ol wanem we order we i kamaot. And maybe from hem hemi wan niu samting olsem pandemic i kam, hemi bringim a lot of new things and ideas, experience of life we bambae yumi mas go tru long hem. But hemi wan duty blong Ministry blong Health blong ensurem olsem se ol pipol we oli stap, wanem we yumi save blong protektem o preventem yumi long COVID-19 bambae yumi basem. And olsem mi talem, hemi wan opportunity we yumi, and wan advantage blong yumi we yumi gat wan system, governance system blong yumi we i stap finis. And all we need to do now is blong reactivatem, blong mekem se yumi gat system ya hemi up and running blong yumi gat wan good working relationship blong traem blong kontenem virus ya, spread blong hem long kantri. Mi wantem also blong informem yumi olsem se, olsem we yumi harem smol, blong mekem sua se evribodi i stap long wan ples, long wan pej. Bae Ministri blong Helt i stap kamaot long evri moning long 9 oklok blong i givim updates blong wanem we i stap. Olsem we yumi stap harem finis ol datas we mi bin givim finis long rekods blong yumi. Mi save i gat fulap toktok i stap goraon. Mi wantem mekem wan jeneral apil i go long evriwan, ol lidas blong yumi, ol pipol blong Vanuatu. Yes, i gat ol toktok i fulap. Bat long jalenjing taem we yumi stap long hem, ating Ministri blong Helt bae i mekem wan kol blong hem olsem dat yumi nid blong wok tugeta. Jalenjes ia, olsem mi talem, akoding long plan blong yumi, yumi gat 2 mans blong yumi wok agensem. Hemia i minim olsem, afta long 2 mans ia, sapos we yumi no save kontenem sik ia, yumi no save kontenem spred long tufala aelans ia, den bambae yumi stap endap long wan situesen bambae hemi kam wos, an bambae hemi moa devasteting bitim hemia we yumi stap tede. So olsem Daerekta Jeneral blong Ministri blong Helt, hemi wan kol we mi wantem mekem tede blong ol lidas blong yumi, ol jifs blong yumi, ol komuniti lidas, ol jos lidas, ol yut lidas, ol mama, ol papa, blong yumi evriwan i wok tugeta. Ating the 2 mans we i stap hemi very critical that we have to work together to ensure that the spills of this COVID ia hemi no spill over i go long ol ara aelans blong yumi o ol erias we oli no kasem. Ating hemia hemi smol toktok blong mi mi wantem givim tede long moning. An mi wantem enkarejem yu, plis, bae yu kontiniu blong folem ol Facebook pej blong yumi long Ministri blong Helt, long helt promosen, mo stap wetem ol ripot we bae Ministri blong Helt i stap givimaot, espeseli long hemia blong ol teknikol grup blong yumi long 12:30 tede, long evri dei, blong mekem se yumi evriwan i stap long wan pej, blong yumi wok tugeta. Mi wantem se bambae yumi jenjem situesen ia, sapos hemi wil blong Papa God i olsem, blong yumi jenjem blong mekem se yumi stap blong kambak long stej we yumi stap long hem bifo. Mi bilif olsem bambae hemi no wan isi taem, but a collective effort blong evriwan, bambae yumi save mekem wan samting. An tru long yumi nomo, bambae ol situesen we i stap tede, bambae yumi save jenj. An hemia mi bilif blong mi. Tangkiu tumas, mo mi wisim yumi evriwan God's blessing, mo lukim yumi long neks edisen. Tangkiu.